Ia, se o tatou talanoa i lenei afiafi, a, se ua oso foi lou fia tusitusi sole i lenei afiafi alii. A, ia, e faafeiloai ai le mamalu o si o tatou atunuu. Ua tou vaai mai i lau api aoga, a, e tatao i koko. E tatao i koko, a, i koko pula. Ia, pea ona faapea ua i ai saka computer e fai ai ka mea aoga. A, ua ou nofo lava nei faapea, sole, se i tatou o lava e sue le mea lea e vevesi ai nei, a, le, ia le faafinau atu a le isi itu foi lea i le palota o le 2/3. Ioe, 2/3 o le 53 sui, manatua e 51 sui o le Palemene, a, ma sui tinā, po o sui ia e, lea na faamalieina le Tulafono o le 10%. A, a, 2, a, vae 3, a, 53 members of parliament. A, ia, tatou alu, a, 2 vae 3, faatele, a, foi nei i le 53 sui o le Palemene. Vae 1, a, ia, tatou alu sao la e pigi sao le mea lea, a, 2 3 6, 2 5 10. Vaevae ia 3. A. Ia, 1 6, vaevae ia 3. Fia 3 e 10. 3, 3, ua 9. Toe ese, toe le 1. Mai lalo le 6 lale. A. Fia 3 ia 16 lea. A. E fia, e 5. 3, 5, 15, toe ese, toe le 1. A, o kou mulimuli mai. A, ia ou te iloa, e la e silafia uma e le atunuu. Tuu le tesimale i luga i i, aumai le o i lalo i i. A, fia 3 ia 10 lea. A, e 3, 3, 3, ua 9, toese. Ko koe le 1. Koe aumai lalo le isi o, koe fesili i ai. A, koe fesili mai lalo i i. Fia 3 i le 10 lea. A, e 3 foi. A, 3, 3, ua 9. Lona uiga, e atagia mai le upu foi lele e faaaoga i le aoga. A, e faaauau pea. Lona uiga, a, o le 2/3 o sui o le Palemene e, e toa 53, aua e 51 itumalo, a, ma ituma, ma foi nei ma sui tamaitai e toalua, lea sa faamalieina le 10% foi lea o le Tulafono, a, Tulafono o Faiga Palota talu ai. A, ia, o le fuainumera lena, 35.33. Lea la e sao le Fofoga Fetalai. Lea la e sao le Fofoga Fetalai. A round up la le mea, a, o le 33 lea, lea e mulimuli mai tua, e le o ausia le afa. Se na tatou aooga uma la e silafia e le atunuu. Ioe, e le i ausia le afa. O le mea na tatou aooga mai ai, a round up, a, that's 35. Ioe, e leai se mea tau o se 36, ona e le i ausia le afa lea. A, la e silafia uma, e le faapea ua ou fia niuali ma ou fia atamai atu i le mea lea, leai. A, la e tatou te iloa uma lava, e oo lava i tamaiti aoga ia vasega 7, vasega 6, la e latou te iloa le suega o le mea lea. A round la, a, a round le numera lea 35.33, a, e tutusa, a, ma le 35. Ioe, ae sau le tatou palota, a, e 36. Ioe, o le a la le isi finauga e fai? A, o le a le isi finauga e fai? Ioe, o le uiga la o lau tala lea e fai atu, a, aua o lea na finau nei e, e aua ne i palota le Fofoga Fetalai, a o lea na manino le saunoaga a le Fofoga Fetalai, a, e na fautuaina e le Loia Sili. A talanoa loa i le Loia Sili, auoi, se o le loia e gata ai loia. A, o le loia e gata ai loia. Ia, o le mea lea na i ai, se ua fia leoleo a. A, o le leaga o le mea lea, a, o le leaga o le mea lea, le suega o le 2/3 o le Palemene lea e 53 ona sui, o le a taitaiseseina atu ai ma fanau aoga. O lo'u lea popolega. A, o lo'u popolega, o le a taitaiseseina. Na fai foi le suega o le tatou o le tatou 10% o le 51 itumalo, a, lele ua matuai tauvalea ai Samoa i le lalolagi atoa, a, i le mataga, mataga o le fuainumera na i ai le 5, le 10% o le 51, a, 10% o le 51 a Samoa, ese le mataga. Ioe, 10% o le 51 sui ia po o itumalo o le o le Palemene po o sui usufono. Ae sau, fai mai e, ae fai mai lava le Sky lea Samoa. Ia, faaova i le 100%. Faakele 51, vae tasi. Ia, pigi lea i lea, ia, faakele sao. Kasi faakele le 51, ia, that's 51. Faaova ia 10, aua lea toe 10 ia faakele le kasi lea. Fai loa laia lea o le tatou, tatou vaevaega. 51 vaevae ia 10. Fia 10 ia 51? E 5. 15, 50, toe se, toe le tasi. Tuu le tesimale i i, aumai le o i i. Fia 10 ia 10 lea, e kasi. 11, 10. Lea, koe le fuamoa. 5.1. That means it's equal to 5. A o le mea lea na i ai, fai mai le 10% o le 51 a Samoa, le 10% tauvalea, 10% o le 51, e tutusa ma le 6, ka fio la e le mataga. Ioe. Point 1, se i fio lolo pe ana faapea point 4 pe point 5. A na ausia lava le pe 5.5, ua, ua ioe atu lota ita manatu i le mea na ota aoga mai ai, e sao la e 6. Ae peitai, 5.1, that means, na o le 5. Ioe, ae fai mai le Palemene o Samoa i le Tulafono faavalevalea, e 6. O lou popolega, o le taitai sese ai, o alo ma fanau a Samoa, o lo o i ai i aoaoga, i aoga. O lou lea popolega, o le taitai sese ai o fanau a le atunuu, i tulaga i aoaoga. Lea foi la na tau faalala ai Fuagalei la, le suega o le 2/3 o le Palemene, manatua la e 53 sui, lea la na tau faalala ai Fuagalei la, fai mai, lea latou tala, e 36, ioe, ma lo latou manatu, ma lo latou manatu, e, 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 e a mulimuli uma tagata i le latou kāiga. Ioe. Ae matuai faateia le Palemene. Ioe. Lea la ua le 35 le palota, ae ua 36. Ioe. 36. O le a la le mea na i ai? Se e tapena e le Atua le taimi ma le ituaso e aumai ai pe faailoa ai lona finagalo i mataupu o lo o talanoaina nei. Ioe, o le mea la e ta te ata ai, sole, le finagalo o le Atua, e le i iloa e se isi le mea e tupu. E le i iloa e se isi le mea, le mea la oo i ai. Aua e moni lava na faailo se finagalo o le faipule o Sagaga numera 2 i le aso ananafi. Aua e le i palota foi le, le faipule o Sagaga numera 2 i le lafo a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, HRPP, i le le faatuatuaina o le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta i le taitaiga o le atunuu. Ioe, e le i palota ia, ia le tofa maulolo o Tavita. Lea la, na faailo lava lona finagalo ananafi e pei ona ou tatou talanoa i le taeao. A o lea, na tino mai totonu o le Palemene. Ioe, lea la, ua le 35, ae ua 36. Ua leai lava se isi fesili a le Vaega Faaupufai e puipuia aia tatau a tagata, e toe fai. O lea ua 36 le palota analeila. Ioe, vaai, e ui lava ina palapala kingilima o le aufaifaatoaga, ae iloa foi fai mea ia. Leaga o le mea na tatou aoga mai ai, ua lava ia lea mea ou te iloa e au ia. O lou popolega, o le faaono taitaiseseina e faaiuga fai a taitai, tai pei la o le paeaiga lea na uma atu, ua matuai taitaiseseina ai ma le lalolagi o tamaiti aoga i le i le ituaiga mea mataga. Fai le suega o le 10% o le 51, ae fai mai e 6. Ioe, Ae se i vai le manino, 5.1, so le matua akaaka mai, e lima. Ioe, e lima. Ae fai mai, ae fai mai le, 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 le mea lea ua i ai, e ono. O le matuai maka gā. Faafetai la i le teuteuga o le Tulafono o le Faiga Palota, lea ua aveese, aveese le 10% lea, aveese, ae tuu mai sao le fuainumera ina ia fua i ai tapenaga a tinā po o ai lava e sao ma le faiga palota. A o le 2/3 agalelei, sole se manu foi alii le, le, le toa ma le loloto o le tofa a le Fofoga Fetalai. Ae o le osofai lea na osofai atu ai, ma aumai mataupu ua uma ona maua iuga i luma o le faamasinoga i lau faalogologo analeila la, ou te le manao e tata'i ai lau fanau i le tuaiga sitaili lea, i le tuaiga, i le tuaiga mau faavalevalea lea sa finau ai le isi itu lea. Ioe. La faafefea na tou omai, ia, a o lenei tou te taumafai e faasese. Ua fai atu nei i lo ta atalii po o lo ta fafine, o le a le, le, le 2/3 o le 53? A lele fai mai le, le HRPP, e foi nei i le tulaga o le mea lea e mananao ai, e faaaoga, fai mai e 36. Ioe, e 36. Ae fai mai le Fofoga Fetalai i lana faauigaga, aua o ia e faauigaina Tulafono ia, le Tulafono Faavae ma le Tulafono o le Maota. Fai mai le Fofoga Fetalai e 35. Ae fai ane le palota, e 36. Ua tatou vaai la i ai i le matautia ma le agalelei ma le a foi nei a le uiga ese foi o fuafuaga a le Atua, e le tutusa ma le mea lea e mananao i ai tagata soifua. Lea la ua matuai faateia, faateia le le palota lea sa fai analeila la mo teuteuga o le Tulafono Faavae. O le teuteuga o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa, i le matautia ma le uiga ese o le fuafuaga a le Atua. A foi ua fai atu, e tapena e le Atua le mea matautia, e fetaui i le taimi. Ioe, ia lea, faateia le tulaga i le vaavaai atu, 36 le palota. 36 lea ua pasia le tulaga o le 2/3, ua mafai ai ona pasia le Tulafono o Teuteuga o le Faavae, aemaise ia o le Tulafono Tau Faaofi o le tulaga i le Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea e pei ona i ai le malama analeila. O le mea pito sili ona taua, ma viia, lea ua tali, ma o lea ua faatino nisi o vaega nei sa faapea ona folafola e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le atunuu, lea la e pei ona i ai le tulaga lea e pei ona tupu analeila. Ioe, ia, na i ai se tulaga i si feeseeseaiga i le malama analeila. Ina ua palota le tofa Maulolo Tavita e lagolago teuteuga o le Faavae ma le Tulafono Tau Faaofi o le teuteuga o le Tulafono lea o Fanua ma Suafa. Ioe, lea la na matuai faateia ai le lalolagi i le tulaga i le finagalo o lea tamalii. Maua se tala mai totonu, manatua lea na faasa e Tuilaepa ona toe o nisi o le, le lana Vaega Faaupufai a le HRPP e toe o i fono a Komiti Faa-Palemene. Ae na maua se tala mai se sui o le Komiti, na pau lava lea o le tamalii na alu atu lava ia i fono a le Komiti lea sa iloiloa le tulaga o le Tulafono lea, na o Maulolo. Ioe, lea na maua se tala mai totonu, na o Maulolo lava o le HRPP na tuu alu atu. Ioe, tuu alu atu faaali lona finagalo i i le vaega lea. Ia lea la, ma le aoga o le tuu alu, lea ua malamalama, leai ma se faailoga fesili o lana palota. Ioe, e le i taitaia i se taitaiga a se isi le finagalo o Sagaga 2. Na alu lava le sui usufono o Sagaga 2 e tusa ai ma lona malamalamaaga i Tulafono nei, aemaise o teuteuga o le Faavae. A, lea la, e le i faigata na fai lana faaiuga ma fai lana filifiliga i le vaega e palota i ai. E le i palota ia Maulolo faapea ua palota i le FAST, leai. Na palota lava Maulolo i lona silafia faafaipule ma le tulaga i Tulafono e silafia e Maulolo e aoga mo lona itumalo, aemaise tulaga i fevesiaiga o lo o tulai mai i le va lava o si ona alaalafaga foi i Afega ma si afioaga foi i Leauvaa. Lea la, na palota e le i alu i se taaiga, na palota lava ia i le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua, lea la e pei ona i ai le faamoemoe lea. E le i alu i se taaiga le palota a Maulolo. Ioe, a o le a le tulaga la i ai? Lea na maua atu lava i le tatou vaai, a le lē fiafia o sui a o le HRPP, aua tou te le fiafia. Pau la na o lata ita tuualalo, aua tou te le fiafia. E le taitaia e le palota a le isi faipule le lima o le isi faipule e agai i le mea e le manao. Leai. Faaali le finagalo, o le faipule alofa i lona itumalo, e faaali lona lava finagalo ma fai e ia se mea mo le lelei o le itumalo. Ioe, a o le a le mea lea ua i ai i le taimi lenei? Pei ua fai faavaega faaupufai. Le isi faipule la e tiga ona silafia o le mea e lelei ai le itumalo aemaise o tupulaga Samoa o Lalovaoa, a o lea lava ua alu le taaiga. Ioe, lea ua alu le taaiga. Ioe, momoli le agaga faafetai i le faipule o Sagaga 2, ia, po o le Tofa Maulolo Tavita Amosa, e tusa ai ma lana... O le faafetai foi lea lea e momoli mai e le Faamasinoga. Ioe, e le Ofisa o le Faamasinoga i lana tusi e pei ona aumai faalauaitele i luga o le latou itulau. Faapea mai, momoli le faafetai i faipule sa lagolagoina Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa, aemaise o le Tulafono o le Teuteuga o le Faavae. E pei ona i ai le malama analeila lea, ua matuai pakipakia e le atunuu ma aulagolago a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, lea ua tupu ma ua tino le tasi lea o folafolaga sa folafola i le taimi o a tatou road show ae le i faia le faiga palota 2021. Ioe. E le o faafetai mai le Ofisa o Faamasinoga ia te i latou na teena, na o i latou na taliaina ma palota e ioeina le tulaga i teuteuga ia, lea e pei ona momoli mai le agaga faafetai. Ioe. O le tulaga lena, ia, pei lava ona manino le saunoaga a le Fofoga Fetalai, ia alii o Taiumasipau, a i ai lava se finagalo o le isi itu o le Palemene pei ona i ai le Itu Agai, e o e lui le mataupu i le Faamasinoga, o, o e lui. La e tatala le avanoa. A o lafoga ia na fai analeila i le Palemene, se atagia ai mo mea o lafoga tau faamatau. Ioe, mo mea o lafoga pei e tau faafefe, threats. Ma fia faamalumalu mai foi ngale se faafefe fai mai ua uma ona fai iuga i le suega o le mea lea o le 2/3. I le faiga o le 2/3. A na alu nei la i le latou manatu e 36, ae faateia i le latou i le palota lea, o le a la le latou tala? O le a le latou tala? O le a le latou tala e fai? Ia na te i lava laia lea ua pei ua sausaunoa le Taitai o le Itu Agai ma pei ua ese lana faatofalaiga foi i lea foi sui o lana Vaega Faaupufai, ia po o le Tofa Maulolo. O le mea ia na e le pule ai se isi. E le pule le Taitai o le Itu Agai i le finagalo o itumalo ia taitasi. Pei lava ona malie ai le saunoaga a le Laaulialemalietoa i le aso ananafi, e leai se feau, o le upu faamamafa lena, e leai se feau e faatonu ai fua e le isi faipule po o le isi itu ia le faipule o le itumalo ia. E leai ma se feau a le isi faipule e faatonu ai fua le isi faipule. Na pau lava le tulaga agai o le a le mea lelei mo le itumalo, fai. Ioe, a i ai le mea e vaai atu e faaletonu ai le itumalo, aua le faia. A lea na fai e Maulolo, lea na fai e le faipule o Sagaga 2. Atonu i le vaai a le afioga i le faipule po o le Tofa Maulolo, o vaega nei e manuia ai lona itumalo. Ioe, lea la sa mafua ai na fai lana filifiliga ma faamoemoe i le musumusuga lilo a le Agaga Paia e aumai se finagalo lelei aua le mataupu lea analeila. Fea la o i ai? A, ia lea. A, ua na o mea saukia lava mea a le Itu Agai, lea ua amata ona toa mai i le taimi lenei. Na o mea saukia lava. Ioe. Ia na tau faaiuiu loa lea i le mea foi lele pei ua fiu lavavale. Ioe. Momoli lava le agaga faafetai i le Palemene ma faipule na o latou ioeina ma taliaina le le a foi nei le ia teuteuga lenei o le Faavae, a pei ona mafuli ai le 36 a o le 2/3, a ia ua ova, a o le Palemene i ona sui usufono e 53, 51 itumalo, ia ma le toalua sui tamaitai sa faamalieina po o lo o faamalieina le vaega o le Tulafono Faiga Palota lea sa tatou vevesi ai i le umaga o le Faiga Palota 2021, o le 10% faavalevalea. Ioe, o le tulaga la lena. Ioe, o le mea lea ua i ai nei, ua tafefea foi lele i taitaiseseina alo ma fanau. A, ia e talitonu lava le agaga e le o taitaiseseina ma aveseseina ai e nai faiaoga po o le atou o le latou faalupega o le aotauina o nai o tatou alo ma fanau mai le ituaiga mea sese lea e fai i totonu o le Palemene. A, lea e tau faaaliali mai e isi sui faipule ia. A, ia taitai na o le mea e iloa e tonu ma faamaoni ina ia manuia tupulaga lalovaoa po o alo ma fanau a Samoa o lo o i ai i le taimi lenei. Ae afai o le ituaiga taitaiga lea, auoi, tafiola e, matautia e, le mataga, mataga, ioe, mataga. Ia aua te fai atu i lou tagata sa sue mai le 2/3 o le 53, a, e sau lava le tali a le tamaitiiti e tutusa ma le finagalo o le Fofoga Fetalai. A, ae a ta faafinau atu lava, ae le 36, e le round agai i le, e le round le numera na o le 35.3, 3 repeat e maua ai le 36. Ka pau le mea i te ua taita i lou tatalii o ka fue ka fai atu aa la e fai mai a. A o la e finau mai le mafaufau o le tamaitiiti o lo o aoga, o lo o aoaoina e le faiaoga i le mea lea, leai, 35. Ioe. Momoli le agaga faafetai i le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, lea ua mafai ona ausia nisi o polomisi, ia po o nisi foi o vaega o le latou savali faamalamalama e pei ona i ai le amataga ae le i faia le faiga palota o le 2021. Ioe. O isi lava manatu analeila e fia oo i ai se faamatalaga, E, ou te teena ia o le manatu o le sui tamaitai ia po o le sui faipule lea sa sau e faamalieina le Tulafono lea o le 10%. O le matuai ou teena o lea ituaiga manatu faapea a o i laua po o ia o le sui na filifilia. Leai. E le i finagalo le itumalo e sau le sui lea. La lava o le sui manumalo, o ia lena na filifilia e le itumalo. O le sui manumalo, o le sui tonu lena na filifilia e le itumalo e sau e faamalie le vaega lea a o le faiga palota e filifilia mai sui e itumalo e omai e fai ma fofoga o le itumalo i totonu o le Palemene. Ioe. A o sui ia na fa, na omai e tulou lava i le a le faafofoga tapuai foi a nai tinā ma tamaitai. Leai e le o i ai se agaga e a o le a le faataua lo outou itupa, leai. E ao ona faamalamalama mea ia. A, i le uiga o lau tala foi lea, se ua tatou iloa uma lava, e oo lava i le pepe lea faatoa totolo, a, ua na malamalama i le mea lea. A, e le mafai ona ou faapea atu ma ou te le ioe i le faapea mai o le sui tamaitai lea sa sau i le 10%, o ia o le sui filifilia. Leai, no. Nuo no. Leai. Toatasi lava le sui na filifilia, na o le sui na malo i le faiga palota. Ioe. O le sui lea tamaitai na sau ina ia faamalieina le Tulafono, a, le Tulafono e pei ona malie ai saunoaga a isi sui faipule, pei foi lele ua tatou faaaoga ia, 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 ia foi nei, ia polokalame a le UN, ia na omai ai laia lea pei foi lele ua pei ua pule mai o, a, ia, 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 ia tulaga i le, i le upufai o le Malo o Samoa. Ioe, o le uiga o lau tala lea e fai atu, matuai o ka leai atu lava ita ia i ai. Mataga ia o lena ituaiga mea. A, afai e te silafia na e sau i le 10%, viia le Atua. A, o lea foi tala o le manaia o le lua o sui, e le paleni. A, a ou talanoa atu la au i le matou itumalo e tasi le sui, e le paleni. E le paleni. I lou talitonuga, a, a e sau lava oe ia ma faailoa o le sao lea o tinā ma tamaitai, viia le Atua. Ae aua lava ne i e sau faapea ma lou finagalo, o oe o se sui na filifilia. Leai. Toatasi lava le sui filifilia lea manaomia e le Tulafono, na o le tagata e manumalo i le faiga palota. A o oe lea lea e te sau i le 10%, leai e ese la i ina sou manatu. Ioe, e ese i ina sou manatu. Se masoia ia le, le fai o ia upu ua le amanaia le leo o tinā, ua le amanaia, leai. La, leaga i le tatou mafutaga i totonu o le Paeaiga ma isi Paeaiga uma atu, a, o le matuai matautia o le sausau a tinā ia i totonu o le Palemene. A, o le matuai matautia. Ioe, o le matautia. Ae aua le omai ma na ituaiga lafoga faapena, a, ua le amanaia. Se o lea e faalogologo uma atu lava Samoa i le fono. Leai se Samoa e le o maitaua se laina po o se vailaina. Ioe, se vai mataitusi ia po o se po o le a lava le ituaiga va. Leai ma se isi o gole i lana vaai le mea lea. O lea e tapuai le atunuu ina ia manino a le faafofoga. Ia, ai lo le omai ma fai mai e a ma a ma a ma faaketekete mai tou leo, ioe, ma omai fetagisi. Se soia ia le tagivavale. Soia ia le maka gagana. Ioe. Soia ia le faaaoga o loimata e sefe na loimata e atonu e i ai se mea aoga i lou aiga. A o le sau le mea lea e tau o lou sau faakasina le itumalo, faakasina le itupa o tinā. Se o le tinā ua sao i upufai o Malo, o le tinā e tele le loto. E to'a lelei po o a luitau, e le iloa tagi. Ioe, e toa le loto. Ae le o le omai se e le o ni fono a ni aiga, e le o ni mea a ni aiga mea na o mea e aia tutusa uma i ai tagata Samoa. Ae le o le sau tagitagi foi lele faapea faapea atu ia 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 isi sui foi, talofa e, ia sau loa lea o le a toe, ia sau loa lea o le a toe faaauau lou, leai. A, e i ai lava le mea e taua ai le tagi, e i ai lava le mea e fetaui ai le tagi, e i ai le mea e le fetaui. A, a e tagi i mea faapea, mea na e tau o le tagi vale. Ioe. Ae a e tagi i le maliu o le tou aiga, mea na e tau mo le tagi i le manao o le faipotu. Ioe. O le tulaga lena. Ioe. Felafolafoaiga a le Palemene, ia ua lagona lava le fiafia analeila ina ua pasia Tulafono nei. A, ma o le naunautaiga lea o Laaulialemalietoa, po o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ina ia pasi. Ou te talitonu e faapena foi se finagalo a o le Tamaitai Palemia, leaga o mea na folafola i le atunuu. Ma ia manatua lelei, o le isi lea mafuaaga, ma o le mafuaaga tonu, e le, e le o le isi, aveese le lesi ae tuu atu ai, o le mafuaaga tonu lava lea na savali ese mai ai Fiame mai le Vaega Faaupufai a le e Puipuia Aia Tatau a Tagata, Tulafono tonu lava ia. A, lea la ua toe faafoi e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi le vai i le mea na tafe mai ai, a ua tuu i ai ma nai teuteuga matagofie, aulelei naua. Ioe, lea la ua manaia, lea la ua manaia. Lea la le isi mea. Fai mai le Faamasinoga, ia, e faamamalu Tulafono pe a faapea ua faailoa atu e le Tamaitai Palemia po o le Minisita o Faamasinoga e ana le isi Tulafono ia le tulaga i le aso ma le taimi e faamamalu ai. Ioe, ia viia le Atua, viia le Atua. Ia ua filemu lava le tulaga i le sailiga o upu, sailiga malo a le au faiupu a le atunuu, ia po o faipule o itumalo e 51. Malo le, malo le, foi nei le tofa, ma faamalo ia te outou sa outou lagolagoina le Tulafono. Ioe, matuai pati agelu o le lagi, ioe, ona ua faafiafiaina le atunuu e tusa ai ma le vaega sa outou folafola, a lea ua tino, a lea ua taunuu, viia ai le suafa o le Atua. Ioe. Ia, tatou alo i luma, po o a nisi o taualumaga o le Palemene o lo o i ai, ae se i fai lava si au tala lea i le A le uma lava le va lea. Ou te ofo lava i le Taitai o le Itu Agai, o se tama iloga, o se tama e le tau faailo lona sao i upufai o Malo. O se tamalii e le tau faa, e le tau faamatalaina le tele o lona sao i le taimi foi o avea ma Taitai o le Malo. Ae ou te le iloa po o le a le mea a Laauli lea e galo i i. A, ou te le iloa lava po o le a lava le mafuaaga o le inaina. A, o le tau tu ifo lava o si tama o Laauli e fai sana saunoaga e uiga i nai vaega e fia faamalamalama. Osofai, osofai le toeaina, osofai le toeaina. Kafio lae, a, kafio lae lava, mataga. Ioe. Se e le o toe faapena se tama matua o le Palemene. Aga pei o Tea Peato. A, tulou lea tamalii. Na o le saofai ma taputapuai a faiva o faipule talavou. A i ai se fautuaga lelei, maua, talia. Ioe. A o le mea lea o le osofai faapea, se ua atagia ai lava e le i pepe manua o le faiga palota o le 2021. O le a la toe oo i le isi faiga palota o lo o sosolo pea le manua ma le a kafe totoi o foliga o le palota o le 2021. Talofa e! A, o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu i nai vaega e pei ona i ai le Palemene analeila. Ae toe momoli le agaga faafetai i le sui faipule o le itumalo o Sagaga Nu.2. Ia, taatia ia ni mataupu tau tou afioaga ma, ma le afioaga o Leauvaa. Na foi ua uma ona gaioiai ai galuega a le Tulafono po o le Faamasinoga. Ia, ae momoli le agaga faafetai e tusa ai foi ma le lagolagoina ia o Tulafono nei, aua se manuia. A manuia ai tatou i le taimi nei, e manuia foi a tatou fanau o le lumanai. Ioe, ia, a o le agaga lava ia, faafetai ua le taitai lau, lau palota po ua, a, foi nei Ua tatai faai'a o matau ia le tulaga i lou finagalo foi po o lau tofa, ia ae ua faia lava le mea sili e te silafia a e lelei ai lou itumalo. Malo faafetai Maulolo. Ioe, ia o le tulaga lena. A, o se avanoa lelei foi ua tau foi na fai se faaiuga a Maulolo ia. A, me'i le mea e manuia ai lona itumalo. Ioe, me'i, me'i. A, lea ua, ua itagia, ua itagia oe ona o lau palota i lau lava aiatatau mo se manuia o lou itumalo. Lea ua itagia oe i i. A, oso loa i i, oso le vaa lea. A, o le tulaga lena i le faafofoga a le atunuu. Ioe, tatou feiloai foi taeao pe a aulia, maua se faamatalaga i nisi o taualumaga o le Palemene. Ae, Faafetai tele lava faatasi mai. Agalelei le Atua, aua ne i galo, ia, vai lau like, like le polokalame, a, i luga o le tatou YouTube, share and subscribe. Ioe, ia, o lou sao lena mo le tauatinaeina foi ia ma faaauau pea tatou talanoaga. Faafetai mo Toga, tusa ai ma le lagolagosua o le tatou polokalame i lenei afiafi. Agalelei le Atua i faigamalologa, ae mo le taimi nei, faasoifua ia.